Aru niphai isi lake International Labour Day lo. Bangso arni sai kachotiki arat lapen sai kachongdat arat atum aphan aning kepathe lapen aning keparung ponji aphan pura Hamren rongsopi along ketalon dunji aphan kedamtang Jangmi niphai ingkoi ra sirkep arni BJYM lapen Socheng Mondol Committee atum pherangke amei kangni pon. West Karbi Anglong District Headquarter Hamren rongsopi along Bharatiya Janata Yuva Morcha pen Socheng Mandal Committee atum chelangsi pherangke amei kangni. Kevangji Aru niphai isi arni Hamren rongsopi along International Labour Day katalon ponji aphan pherangke amei along pangdak pon. Bangso arni Labour is Dignity pu alamthepi en ponsi International Labour Day talon ponpo. Hamren Multi Utility Building ahongjai along Aru achiklo niphai isi arni adap porphai kep pen katalon ponji aphansi chesik ponlo. Bangso ahut The Spring Night Lotun Ajo sitame paman ponji. Lotun Ajo kapaman pon along Karbi Anglong along nongnam kachethang klong lunsepo lunsepi Nitu Timungpi, Sonjit Ronghang, Lovely Kropi lapen anparta Optic Inertia, Celestial Sphere, Distilled Water heihui ining rongphom kethip ketheng a-band atum aphan kachopha padopon. Kep abang nelitum ladak isi seminar ason itum dengponji, ladak abangke itum aluhi ta chopha ponji, lapen ke la-an aningkan angbong ilitum Socheng angkang mate Hamren angkang along kam keklem ilitum aphan chepadukpi, labahai atum aphan nelitum phaponji, lasi labangke nelitum baji kep pen a-program abang lo. Lapen thu abangke nelitum arni kangsam mate ajo baji throk baji throksi along pen nelitum Lunkan Amalin padoponji. Lasi labangso Lunkan Amalin abangke nelitum Karbi Anglong angkang anong chethang kluklup artist atum aphan mate kelun kekan thekser atum aphan itum phapon do. Lasi lake lablo Celestial Sphere lalo isi, pensi abangke Optic Inertia, latum aphan itum phaponji. International Labour Day katalon pon along Karbi Anglong arat ardi nangkepidun pen jaimek pachun rappetji aphan Socheng Mandal Committee ahin pen pherangke athengno kachiningri alamthe jaipon. Kelun kekan thekser atum aphan itum phapon do. Lasi lake lablo Celestial Sphere lalo isi, pensi abangke Optic Inertia, latum aphan itum phaponji. Lapen thu abangke playback singer abang Nitu Timungpi, Sonjit Ronghang, lahai atum aphan itum phaponji. Lapen ke dak local artist lo, Lovely Kropi, lapen ke non het itum Karbi Anglong Idol along kehaidun, Rajen Senar, alangliphan nelitum sorni felicitate ponji. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.